Halo, mantap. Ini bikin video cuma iseng-iseng aja. Lagi ada di rumah, mau apa namanya, ngasih makan burung, terutamanya murai batu dan masteran-masteran. Murai batu ekor panjang, murai batu ekor panjang lepas rotor, udah 20 cm. Ini mandian manuk. Ekor panjang yuk, kurang mandian dua. Ekor panjang indukan 2 genep TS 15 betina. Kasih ngapoy mandian manuk bari ngopi ngarokok. Totolan jantan umur 2 bulan, harus dirawat benar-benar sampai raweseun bikin geus ageng na. Saya nginum parab kabarkeun semprot nika baseuh. Semprot nika baseuh supaya seger. Geus disemprot, nah bersihan ulah diantep, bersihkan ikan bersih. Bersih bere ekstra puding berupa jangkrik dan gula pokok 5 sekimat jangkrik. Lecir dibersihkan. Spot basah kuyup supaya cicak jenggot alias kores, masteran terandal tembakannya maut. Mandi lapor, aja mandi kayaknya. Santuy bari mandi, biar seger makanan yang lain. Jangkrik aman, jangkrik. Nah di sini ada penangkaran, ada 6 kandang. Sudah produksi. Ada juga indukan prestasi ya, meskipun masih dalam skala berat. Oke, kita lihat indukan-indukannya. Pentakill.
susah. Kalau gampangnya dibilang gampang, ada susahnya. Jadi tidak segampang membalikkan telapak tangan. Jadi harus telaten, sabar, dan